Bueno, pues una vez identificada la fuga de aceite, que resulta que es el retén, estoy poniendo los guantes, resulta que es el retén del empujador, o como se llame, del embrague, que viene siendo un retén como este, pieza original Suzuki, y ya metidos en harina, he comprado también el empujador, porque he notado que el que tengo yo puesto en la moto está un poquito oxidado, así que voy a empezar por quitar la tapa del embrague, porque vamos a tener que soltar el piñón. De hecho, voy a tener que empezar por soltar la palanca de cambio, que si no me equivoco es una 10. Es una 10. Y esto hay que aflojarlo del todo, porque si no, no sale. El tornillo este, si no se afloja del todo, no sale. Lo vamos a poner para no perderlo. Es importante saber dónde lo dejamos para no perderlo. Vale, tornillos, tapa del embrague. Esto ya está limpito porque el otro día le di un buen repaso. Ahí lo veis. Y el retén que pierde es este de aquí. Por ahí se escapa el aceite. Y yo creo que el hecho de que esta barra está un poquito oxidada no ayuda demasiado. Para sacar esta pieza de aquí, que es la que está sujetando el retén, voy a tener que soltar el piñón. Voy a soltar el circlip y con eso debería salir. Vamos a ver si soy capaz de hacerlo a la primera. El circlip, ahí va, lo dejamos a mano. Vale. Pues ya ha salido el piñón, que de paso lo voy a inspeccionar. A ver, yo creo que está bien. Necesita un poquito de engrase, pero mira la liada, la que tengo aquí liada, aunque esto no sé si es... A ver, en motos viejas es normal que pierda, que sude un poco de aceite. La parte buena es que aprovechamos para limpiar todo esto. La chapa esta lleva un pequeño doblez que mantiene la tuerca en su sitio. Lleva una chapita, el cabrón este. Lleva una pestaña, una rebaba, para que la tuerca no gire. La rebabita aquí. Esa hay que abrirla para poder aflojar la tuerca. Una chapita de mierda que es la que sujeta el retén. Yo creo que está sujetando los dos retenes. Y mira la mierda de tornillo que lleva. Tendré que buscar el par de apriete de este tornillo luego. Vale, y esta es la chapa que sujeta los retenes en su sitio. Ojo cómo está la chapa. Una buena limpieza, ¿eh? Chapita nueva. Tela como está. A ver, que tiene 32 años. Que lo raro es que no sude por algún lado. Y bueno, hay cosas peores, como que he ido a concentraciones de clásicas en las que la gente directamente llega con la moto, aparca y le pone una bandeja debajo, porque saben que va a chorrear sí o sí. Vale, pues ya está. Vamos a sacar el retén. Lógicamente, eso tiene que sellar muy bien. Y lo que lleva por dentro es un pequeño muellecillo que lo que hace es la presión para que cuando esta barra entra ahí no fugue nada de aceite. Y yo creo que lo que está es ya pues un poquito vencido. Con el paso del tiempo, el paso de los años, tenemos que tener mucho cuidado al sacarlo para no arañar donde va. Vamos, cabrón. Joder, menos mal que tengo puestas las gafas porque ha saltado y me ha dado un toljepeto. Vale, y menos mal que he puesto el papel, la toalla de papel ahí, porque también ha salido, como me esperaba, ha salido un porrón de aceite. Muy bien, pues ahí está.
Este es el retén antiguo, que yo creo que ya estaba un poquito vencido y que directamente lo he reventado al sacarlo. Pero bueno, como se va a la basura, como que no me preocupa. Debo tener aceite hasta las cejas. Pues ahora la idea es meter el retén nuevo, como cualquier retén, para meterlo, darle un pelín de aceite y meter la barra nueva. Y yo creo que le voy a dar un poquito de aceite también para que no se oxide, porque mira cómo está en comparación con la antigua. Yo creo que está dentro. ¡Hala! Ahí te quedas. Vale, chapita en su sitio. Vale, eso va ahí. Eso va ahí. Queda ahí, sujeta los dos retenes. A ver si con el alicate lo puedo llevar a su sitio. Ahí está. Muy bien. Vale. Siguiente paso, volver a poner el piñón en su sitio. Vamos a asegurarnos de que entra bien en su sitio. Ahí está. Porque esto no es algo que quieres que se te suelte yendo en marcha, lógicamente. Muy bien, siguiente paso, la barrita nueva. Le voy a meter un poquito de lubricación para que entre bien en su sitio. Ahí, que es donde va. Y poner la tapa del embrague de vuelta en su sitio y brico terminado. Tornillito para adentro. Y ahora rezar para que mi diagnóstico sea acertado y sea ese retén el que estaba perdiendo. ¡Ea! Ya está, fácilmente. Espero que os haya gustado. El gustazo va a ser mío ahora poder volver a rodar con la niña. Muchas gracias por aguantarme otra vez más. Un saludaco grande y cuidaros mucho.